Herkese merhaba, ben Mustafa. Bugün flash bellekten laptopa Windows 10 kurulumu yapacağız. Önce flash belleğimizin içine boot edeceğiz işletim sistemini. Daha sonra da kurulumunu yapacağız. Şimdiden iyi seyirler. Evet, şimdi işletim sistemimizi flash belleğimize boot etmemiz gerekiyor. Şimdi beni dikkatlice izleyin. Küçük bir yazılıma ihtiyacınız var öncelikle. Ben internet tarayıcınızı açın. Ben Google Chrome kullanıyorum. Beni dikkatlice Doğulantıoğlu indireceğiz. Bu programı arkadaşlar gezginlerden indirebilirsiniz. Burada daha hızlı iniyor. Çok basit bir program. Ücretsiz bu arada. Bu programı buradan artık bunu herkes biliyordur. Anlatmamıza gerek yok. Şu kısımdan tıklarız. Şu alt kısma otomatikman indi. Evet, şu anda indirildi diyor. Hemen buradan bizim indirilenler kısmımıza gidelim. Şimdi ben bunu daha önceden yüklediğim için tekrardan yüklemeyeceğim. Bunu tıklarsınız, çalıştır dersiniz. Daha sonra next diyerek kurulumunu gerçekleştirirsiniz. Bu bilgisayarın yüklü olduğu için ben bunu yüklemeyeceğim. Şimdi bunu açalım. Burada. Evet, açtık. Şimdi buradan bizden diyor ki aslında arayüzü çok basit bir arayüzü sahip. Şu kısımdan Browse'a tıklayacağız. Evet. Browse'a tıklayacağız. Ve işletim sisteminiz nerede yüklüyse, benimki DDX'inde yüklü. Burada 64 bit diyor. Şu kısma tıklayacağız ve aç diyeceğiz. Aç dedikten sonra buradan sonra Next'e tıklayacağız. Önce hedef yolunu gösterdik. İşletim sisteminin nerede olduğunu gösterdik. Daha sonra artık burada yapmanız gereken USB'ye tıklamanız olacak. USB'ye tıkladıktan sonra burada benim diskimi görüyorsunuz şu anda. Burada sizin flash belleğinizin adı neyse o çıkacaktır. Ya da siz herhangi bir hata oluşturduysanız burada otomatikman onu bulacaktır. Şu kısma tıklayarak artık buradan sonra yüklemesini bekleyeceksiniz. Yükleme işlemi bittikten sonra start deyip ya da bitti diyerek işlemi sonlandırabilirsiniz. Şimdi burada boot ettikten sonra flash belleğiniz bu şekilde olacak. Biz açalım, içerisinde göstereyim. Gördüğünüz gibi burada hazır bir şekilde artık işletim sistemimizi boot edildiğini gösteren bu sembol çıkacak. Bizim flash belleğimizde yapmamız gereken işlem tamamen bu. Yani artı bir işlem yapmamıza gerek yok. Buradan sonraki yapmamız gereken işlemi de kameraya geçelim. Laptopun yaklaştıralım. Orada devam edelim. Flash belleğimizi bağladık ve bilgisayarımızı başlattık. Burada yapmamız gereken BIOS'a girmek. Gördüğünüz gibi BIOS'a girdik ve taktığımız flash belleği başa almaktır. Birinci kuralımız. Ki taktığımız otomatikman çalışsın. Gördüğünüz gibi burada Kingston flash belleği kullanıyorum. Bu da en üst kısımda. F5 ile F6 ile bunun yerini değiştirebilirsiniz. Değiştirdiğiniz takdirde en başa almazsanız bilgisayarınız otomatik yükleme işlemine geçmeyecektir. Bunu en başa aldıktan sonra sistemimizi F10'a basarak kaydedip çıkıyoruz. Buradan sonra yapmamız gereken işlem sadece beklemek. Gördüğünüz gibi Windows'un o muhteşem penceresini gördük. Yani flash bellekten yükleme işlemini geçmiş oldu sorunsuz. Bu pencereyi görüyorsanız yükleme işlemini başarıyla gerçekleştirmişsiniz anlamına geliyor. Şimdi bu kısımda sadece bekleyeceğiz.
Tabi bilgisayarınızın RAM'ine ve işlemcisine göre de hızı değişecektir. Burada bize ilk önce dil, saat ve klavye ayarları çıkıyor en başta. Biz bu kısımlar otomatik ayarlı olduğu için hiç ellemeden ileri tuşuna basacağız ve buradan çıkan kısma şimdi yükle kısmına tıklayacağız. Ve kurulum başlıyor diyor. Burada bekleyeceğiz. Tabii birkaç ayar daha yapmamız gerekiyor. Şu anda işlemimiz bitmiş değil. Yükleme kısmını hala geçemedik. Şu anda bekliyoruz. Evet. Ürün anahtarı laptopun alt kısmında olduğu için, daha sonra bu işlemi yapacağımız için ürün anahtarı yok diyerek bu işlemi geçiyoruz. Şimdi burada iki seçenek var. Biri Windows 10 Pro, diğeri de Windows 10 Home. Bu da ev kullanıcıları için. Ev kullanıcıları için olanı yüklerseniz bazı kısıtlamalarla karşılaşacaksınızdır. O yüzden biz Pro kısmını seçili haldeyken buradan ileri diyoruz. Burada lisans koşullarını kabul ediyorum seçeneğine tıklayarak daha sonra ileri kısmına tıklıyoruz. Buradan sonra yapmamız gereken şey aslında çok kritik. Birçok insanın yanlış yaptığı şeylerden biri. En üst kısmına tıkladığınızda herhangi bir ayar yapmadan hard diskinizi biçimlendirmesini yapıyor ve burada yükleme yapıyor. Yani siz bir C diskim ya da bir D diskim oluşturmak istiyorsanız buradaki Windows'un gelişmiş kısmına tıklayacaksınız. Şimdi ben bunu sıfırdan yapacağım için size göstermek amaçlı bunların hepsini siliyorum ve buradaki hard disk kısmını teke düşüreceğim. Böylece sizin de daha iyi anlamanız açısından. Şimdi eğer sıfır bir hard disk takıyorsanız muhtemelen böyle çıkacaktır. Ama sıfır bir hard disk kullanmıyorsanız ve içinde verileriniz varsa biraz önce yaptığımız işlemi kesinlikle yapmayın. Şimdi öncelikle buradan yeni kısmına tıklayacağız ve buraya bir D diskimi oluşturabilmek için buradaki veriyi, yani buradaki sayıyı biz 120 GB olarak oluşturacağız. Burada oluşturma esnasında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Uygula diyeceğiz ve tamam diyeceğiz. Birçok insanın yaptığı şey aslında girdikleri sayı 6 haneli değil de 5 haneli girmeleri ve burada megabayt olarak gözükmesi. Bu da işletim sistemini yüklediğinde D diskime bakıyor ki aslında ben 120 megabaytlık bir D diski oluşturmuşum. Tabii bunun içinde tekrardan geri format atması gerekiyor falan filan, bayağı uğraştırıcı işler. Tabii bu format atmadan da bu işlemleri halledebildiğimiz yöntemler var. Onlar da tabii ki uğraştırıcı işler. Dikkat etmemiz gereken, sisteme ayrılmış bölüm 500 megabaytlık bir bölüm ayırmış. Biz burada işletim sistemini yükleyeceğimizi 116 GB, burada görüyorsunuz GB yazıyor. Alt tarafında D diskim olarak oluşturduğumuz diskimiz mevcut. Bu kısmı seçici hale getiriyoruz ve buradan ileri tuşuna tıklıyoruz. Yapmamız gereken şey sadece burada artık beklemek. Şu kısımların şöyle gördüğünüz gibi %100 yükleme işaretiyle yeşil tık oluşturarak bize yükleme işlemini gerçekleştirmesi ve bu kısımda sadece beklememiz gerekiyor. Biraz önce de söylediğim gibi işletim sisteminizin kurulumu, yani buradaki kurulumu tamamen bilgisayarınızın işlemcisiyle ve RAM ile alakalı. Bilgisayarınızın donanımı ne kadar güçlüyse o kadar hızlı yükleyecektir. Bu elimizdeki laptop muhtemelen bir 15-20 dakika falan sürer diye tahmin ediyorum. Çünkü 4 GB bir RAM'e sahip. Ben bu bölümü hızlandıracağım. Evet. Evet. Yeniden başlatacak. Burada yapmanız gereken artık flash belleğinizi yerinden çıkartmak. Çünkü eğer yerinden flash belleğinizi çıkartmazsanız otomatikman yeniden yükleme
işlemine geçecektir. Buna çok dikkat etmelisiniz. Evet, öncelikle buradan Wi-Fi şifremizi girelim. Evet, Wi-Fi şifremizi girdik. Hızlı ayarları kullan diyelim. Buraya bir kullanıcı adı oluşturacağız. Evet, kullanıcı adını da oluşturduk. Evet, Windows'umuzu başarılı bir şekilde yükledik arkadaşlar. Buradan sonra yapmamız gereken artık sadece güncel driverlarını yüklemek. Evet, Windows 10'u flash belleğimize boot ettik. Daha sonra da laptopumuza takıp sırasıyla adımları takip ederek yükleme işlemini gerçekleştirdik. Bu arada şunu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Flash belleğin içerisine ISO dosyası olması gerekiyor işletim sisteminizin. ISO dosyasıyla bunun içerisinde boot edebiliyoruz. Onu da söylemiş olayım. Diğer türlü bu işlemi gerçekleştiremezsiniz. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sormak istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazarsanız yanıtlamaya çalışırım. Paylaşımı unutmayın. En önemlisi de abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.